Aru ekta notun update loi kena aise, Maruti Suzuki WagonR ase de, K series engine ase, tyre sai lobi, ekdom fresh ase. Gari tu model purana hobo pare de, hoile bi gari tu full tip top ase, ekdom get up tu original te ase de, tyre sabi fresh ase. 2010 model ase, hoile kagos tu 30 tak update kuri dise de. Aru apni khan ekbar verify kuri lobi, mistri ani dekhai kene lobi, engine side hobi, gear box hobi, pura seal ase de. Original paint te ase sabi, olop solop touch up marise niche phale, hoile dhoribo naparibo, eneka ekdom fresh marise de. Gari tu full original get up te ase, eku sound bi nai, charta tyre bi brand new ase. Sabi, gari tu ekdom fresh ase, kun loise koile na khushi pabo de. Olop bi pocha nai gari te, seal ase de, pura dorja khan pura seal ase, side khan na, seat cover bi fresh ase de. Sabi, music system ase, AC ase, power window ase. Sabi, power window pai jabo, music system, AC sob pabo. Gari tu ekdom fresh ase. Sai lobi, engine aru apron tu ekdom company, eku chua nai de. Apni khan engine sale mistri pura janibo de engine tu keneka ase. Apron engine pura fresh ase. Dam bi sosta pura di ase de. Tai manga tu 190 mangi ase, olop milai dibo. Apni khan loi lobi. Alto pura bhal hobo, family car ase. Aru notun sa khan channel tu